Bonjour à tous et merci d'être avec nous ce soir, ici même, Bassin Labou, dans cette émission Parole d'artiste, où on a le plaisir, et j'ai aussi ce grand plaisir de co-présenter cette émission avec un grand monsieur. Mais quand je dis grand, là, hein, c'est pas non seulement par le physique, mais aussi par l'intelligence qui l'habite. Monsieur Milien Germinal Arbon, comment ça va ? Sa va, sa va, bonsoir. Ça va, ça va, ça va, ça va, ouais. Ou lé bien ? Moin, mi lé bien, moin. Bonsoir azot tout, sak i gard Kanal Austral. Alor, ou koné ke nou na kèlkin se soir avèk nou. Oui, isi, ou koné, sé in shantèr de séga. Ouais. É li shant, li mèt la pèsh, hein. Hein. Ah oui. Ah bon, ouais, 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 ouais. Ma la kri antann in bout, mé lo morso. Atann, ma ésplik aou in ti kou. Alé, larg. Ma bros aou in ti kou, parske Richard pankor mont anou kisa i lé, nout invité se soir, hein, parske a La Cressonnière li abit, hein, Saint-André, sé sa komine, hein, le séga, sé sak li abit osi, mé d'une autre façon. É ou plézant pa la-dsi, ou, hein, bien sûr, hein, puisque, non, mé koné Milien koman i lé, hein. Ah, moin, mi èm séga, sé... En tout cas, l'artiste que l'on reçoit ici est un artiste que vous aimez beaucoup, beaucoup, beaucoup. Il est présent un petit peu sur les réseaux, il est présent sur beaucoup, beaucoup, beaucoup de clips qu'il a fait déjà. Et là, aujourd'hui, ce soir, il va nous présenter son clip qui sort dès cette semaine, qui sort, qui a sorti là. Et ben, il est avec moi ici, il s'appelle Jam Pop. Comment ça va, Jam Pop ? Koman i lé, Kanal Austral, ça va bien ? Ça va, ça va. En tout cas, merci de nous faire le plaisir d'être avec nous ce soir, ici même, sur ce petit plateau de Kanal Austral. Ah ben, plézir partazé. Ben, déza, azot, mèrsi azot d'avoir invit amoin la. Ouais. Parske mi na bokou, bokou de shoz a dir o Rényoné, Rényonèz. Parske mèt la joi dan kèr kréol é fé du séga 100% réalité, sé sa La Rényon i èm, hein. Sé sa La Rényon i èm, hein. Ouais, ouais. Milien, ou koné Jam Pop, sé pa du janr alé prann son séga, mélanz ali avèk d'ot séga de la zone océan Indien, li, hein. Non. Ali, son séga lé pirman rényoné. Pirman La Rényon mèm. Ouais. Kan li shant, li shant avèk son kèr, avèk son boush, avèk son barb, son sourir. É li aral demoun avèk li, ouais. Hein, hein. Li aral demoun avèk li, é li fé lafèr, ouais. Bien sûr, bien sûr. Jam Pop, nou lé la, nou lé la antrin de diskité konmsa, la, i fo pa ke nou oubli osi ke dèrièr ou, néna osi d'ot pèrsone, hein. Ben, apré, mi di aou, ben, kan ou lé bien antouré, ben, ou lé bien. Kan ou lé bien, ou fé dé bone shoz. É apré, konm di, lapéti vien an manzan. Apré, oui, konm ou la di, bien sir, mi lé bien antouré. Parske kan ou néna le Goldman du séga a koté ou, ben, ou la tou gagné, hein. Konm i di, le Goldman du séga a La Rényon, ben, sé l'homme qu'on appelle Cédric Analyse, Cédric Grondin, koi, hein. Ouais, ouais. É kan ou néna ali koté ou, ben, kan ou néna in idé, ke ou apèl ali, ou di, wopé, gran frèr, ou néna in idé, fo nou trouv anou, nou mèt sa an plas. É kan nou mèt lé shoz an plas, li mèt son zépis é mi mèt mon zépis, kan nou roul sa ansanm, ben, i done aou in super kari, ouais, ouais, konm le séga Alé viv su la lune, é konm le séga ke la, le clip lé su YouTube, Le Roi Martin, ben, kosa i di ? Ben, que du bonheur. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Si nou lé la, sé pou parl donk de se clip-là, ce nouveau clip, Le Roi Martin, hein. Voilà, ben, dès maintenant, zot i pé alé oir su YouTube, le nouveau séga, le nouveau clip, Le Roi Martin, 100% réalité, 100% l'ambiance. Sé, ou pé retrouv ali o kotidien. É sé pou dir azot osi, ou koné, lé fèt i ariv. Donk, tout sak i di lé fèt, ou sa invit in kamarad out kaz, ou, hein. É ben, mon morso Le Roi Martin, sé pou dir aou, néna bonpé kamarad lé. Donk, fé atansion sa. Ah, atann, sa domann Milien lafèr, Milien. Moin té koné Martin Pêcheur, hein, mé konm la, nou na osi le Roi Martin. Ah, nou na le Roi Martin. Mé èske le Roi Martin pêcheur oubien solman le Roi Martin ? Ben, le Roi Martin, sak mi di azot la, é ali, li tap su do li, mé apré, li sa moukat aou partou dan shomin, ou mèm sinon sa, li vien out kaz, le ka ki li ni oir aou, li pa ni oir aou, li ni oir out fanm, li. Ah bon, dakor. Ah, sa, le Roi Martin, alor. Ah oui, sa kamarad lé ra, le Roi Martin, sa. Ouais, ouais, ouais. Alors, toute ressemblance confondue ou des personnalités ou personnes existant ou ayant existé ne serait que pure coïncidence, parce que mi fé in ti koukou à mon camarade Martin, hein, qui est un grand artiste de Saint-Leu. Martin, Miram, Miram, ki nou té ansanm. É la semaine prochaine encore, d'ailleurs, nou na in émission ke nou va tourné ansanm, Martin. Koné Martin ? Ah, moin isi, néna in kamarad i apèl konmsa, hein. I apèl Martin, Da Martin. Ah. Kaf Malbar. Kaf Malbar, Da Martin, mon kamarad. Ah oui, oui, ben voilà. Big up aou, hein. Ben voilà, ok, big up Kaf Malbar. É mi pé ni si in afèr li la di la. Oui, oui, allez-y, allez-y. Li la di konmsa ke ou néna le Goldman du séga. Ouais, le Goldman du séga, é in jeu de mots, hein. Ouais. Goldman du séga, li la di konmsa, li mèt son zépis. Li mèt son zépis, li mèt mon zépis. Li mèt son zépis, plis son zépis. É kan ou fé lé dé ansanm, ou koné kosa i fé sa ? Sa sé moin in bétiz ankor, dé zèf épis. Ah ouais, dékoné. Mé anou lé pa konmsa, nou. Anou lé pa konmsa, anou si. Oui, bien sir. Anou lé pa konmsa, anou, si li mèt son zépis, mi mèt mon zépis, anou, sé, i fé in super kari, é tout kréol, kan i gout kari la, i demann ankor é ankor. Lé bon. Ou konpran ? Mais Cédric l'a été sur un petit peu toutes bonnes chansons, ou bien seulement ces derniers temps ? Par exemple, Allons vivre sur la lune, par exemple, ben, Alé viv si la lune lé parèy, nou la travay nout délir ansanm. É parèy, hein, nou la konsèrt anou, nou la, nout délir, nou la fé dé shoz pou ke kan La Rényon i ékout, i rotrouv azot, é kan kréol i voi le clip osi ke lété fé par mon ami Fano, hein, big up Fano Design, i fé in super travay an clip. É kan domoun i gard le clip é i ékout la shanson, ben, i rotrouv azot, ouais. I pé rotrouv azot, é ben, koté zot kaz néna in trou di kitèr, koté zot kaz néna in gatèr, konm di banna, ouais. É donk, kan zot i ékout Alé viv si la lune, ben, zot i koné. Alé viv si la lune, sé le suppositoire de tout lé trou di kitèr. Navé in gro mésaz a pasé ladan, la. Non, ben, Alé viv si la lune. Voilà. Hein, lontan, kan moin té jenn, té machin, in kou konmsa, di, alé, tiens, in fèy. Konm la, avèk Jump Pop, ou di konmsa, hein, alé viv si la lune. Voilà, nou pas le mésaz, mé tout sa, tout an sashan, nou pas le mésaz, mé nou gard le rèspé kan mèm, tu vois. Ouais, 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 ouais. Alé viv si la lune, hein. É kèl avion i amenn banna si la lune, la ? L'avion de Elon Musk, la. Mi koné pa kèl avion zot sa pran, mé an tou ka, si zot lé in trou di kitèr, lé sir zot va alé si la lune. Ouais, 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 parske laba na bonpé de trou. Parske a fors ke lé météorit la tonm dési, tonm dési, tonm dési, i fé in pakèt de trou. Ah bon ? Parèy ke le moun mèm, le moun néna in trou li, li. Ékout, ah, sa, mé apré, mi koné pa pou kisa i lé, mé apré, sa i pran pou li, pran pou li, épi, de tout fason, lé konmsa konm la. Ah, ouais, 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 ouais. Ah ouais, nou pé fé in ti koukou a, mi kroi ke sé Aznavour ki, au début de sa carrière, a chanté Le Poinçonneur des Lilas, non ? Sé li mèm sa, non ? É fredone anou in ti kou la. Je suis le poinçonneur des lilas. Té fé dé trou, dé pti trou, dé pti trou, é ankor dé pti trou. É na séga osi, séga le trou, mi koné pa, mi koné. Ouais, mi koné, mi koné, mi koné, li fini shanté la. Non, mé atann, nou pa ni avèk Jump Pop isi pou parl de trou. Non. Talèr nou va tonm dedan. La lune dan le trou, té. Ben, bon, ouais, la lune, sé in vré gruyère. Nou va ékout aou tout de suite shanté sèt shanson-la, hein. Ben voilà, ben, sat i ariv, sé pou tout bann trou di kitèr. Donk, zot sava si la lune. Si la lune. Bon, konmsa, i lès anou trankil isi, si la tèr. Bon, alé, nou sava tout de suite. Nou retrouv dan in ti instan apré sèt shanson-la, isi mèm, avèk Jump Pop, avèk Milien Germinal ki lé avèk nou osi. À tout de suite. La ravina dési moin, mi gingn pi kontrol amoin. In nonm nou té fo dégazé, sinon sé la zol pou moin. Na domoun la fini di amoin, tou lé zour ti moukat amoin. Mon zorèy la fini bousé, in zour ta gout amoin. Pi kapab fé la fèt, rien, ti apèl zandarm pou moin. Tout zafèr i déranz até, mèm toué lé 100 mèt pli loin. On diré la sité ta ou, pourtan mi pèy mon loiyé konm ou. Konbien foi ma fini di atoué, in zour ta gout amoin. Té lé pa fé pou abit par isi, té mon noir. Alé viv si la lune. Alé viv, alé viv loin. Kisa lé pré pou abit koté toué, pou Nina? Toultan in moun trou di kit aou. Toultan li okip aou. Té lé pa fé pou abit par isi, té mon noir. Alé viv si la lune. Alé viv, alé viv loin. Kisa lé pré pou abit koté toué, pou Nina? Toultan in moun trou di kit aou. Toultan li okip aou. Ah non! Ah la la! Alé, rouv la fenèt, pous lé mèb si koté. Balans le son. Right. La raz mi na dési moin, mi gingn pi kontrol amoin. In nonm nou té fo dégazé, sinon sé la zol pou moin. Na domoun la fini di amoin, tou lé zour ti moukat amoin. Mon zorèy la fini bousé, in zour ta gout amoin. Pi kapab fé la fèt, rien, ti apèl zandarm pou moin. i déranz até, mèm télé 100 mèt pli loin. On diré la sité Taou, pourtan mi pèy mon loiyé konm ou. Konbien foi ma fini di atoué, in zour ou ta gout amoin. Télé pa fé pou abit par isi, té mon noir. Alé viv si la lune. Alé viv, alé viv loin. Kisa lé pré pou abit koté toué ? Pou Nina, toultan in moun tout i kit aou. Toultan li okip aou. Télé pa fé pou abit par isi, té mon noir. Alé viv si la lune. Alé viv, alé viv loin. Kisa lé pré pou abit koté toué ? Pou Nina, toultan in moun tout i kit aou. Toultan li okip aou. Télé pa fé pou abit par isi, té mon noir. Alé viv si la lune. Alé viv, alé viv loin. Kisa lé pré pou abit koté toué ? Pou Nina, toultan in moun tout i kit aou. Toultan li okip aou. Télé pa fé pou abit par isi, té mon noir. Alé viv si la lune. Alé viv, alé viv loin. Kisa lé pré pou abit koté toué ? Pou Nina, toultan in moun tout i kit aou. Toultan li okip aou. Right. Le clip lé si YouTube. Alé rogardé. Alé viv si la lune. Right. Sé, yeah. Eh bien, on est encore ici même, à Bassin Labou, chez Kanal Austral, dans cette émission Parole d'artiste avec Jump Pop qui est toujours avec nous, Minia, hein ? Jump Pop ! Jump Pop. Ouais. Mé kosa i ariv azot dé la, mèt in t-shirt jaune ? C'est le destin. Voilà. Ah, c'est le destin. Anou, nou amenn solèy dan kèr kréol. Alors, nous sommes les gars qui est en or. Voilà, ali in solèy fwakan é amoin in solèy adousisan. Ouais, ouais. É moin, si mi abiy amoin an jaune, la di konmsa, mi sa marsh dan le fé. Non, non, non. Ah, ou, si ou abiy an jaune, non, mé atann, kan i marsh dan le fé, mi abiy an jaune, sé pou sa ke mi abiy pa moin an jaune. Ah, ou, si ou abiy an jaune, banna i di, gard bobo piman. Bobo piman. Oui, mé la safran la. Ah, la safran la. Alor, moin kas lé kui, la. Nou fé in émision sérièz, gard tout sa, ziska ousa la fine arivé, la. Non, mé fo amenn la joi dan le kèr kréol. Ben oui, bien sûr. Si i kas pa lé kui, ben, la poin la joi dan le kèr, ouais. Ouais. É la joi i ariv, lé arivé la déza, avèk se klip-la, se dernié klip-la, la, ki apèl Martin. Le Roi Martin. Le Roi Martin, le Roi Martin. Voilà, ben, la mèm, kan zot i rogard sèt émision su Kanal Austral la, zis apré, alé su YouTube, tap Jump Pop, Le Roi Martin, aprésié ali, partaz ali é donn du bonèr o kréol, donn du bonèr o kréol. Ouais, ouais, ouais. Parske sé in séga 100% réalité, 100% lanbians, é mi pans ke na bonpé de moun va rekonèt azot ladan. Mé apré, mi di, hein, lé gars, sèt i rekonèt azot ladan, se séga-la lé fé pou ke zot i sanz zot konportman. Ouais. Se séga lé fé pou pas in mésaz pozitif, pou dir, OK, si ou néna vilin manièr la, sanz ali, alé dan in droi shomin é arèt okip out kamarad. Kan ou tap si lo do out kamarad la, tap sa avèk le kèr, tap pa sa avèk arièr-pansé. Kan ou vien kaz out kamarad, rèspèk ali, rèspèk son fami, rèspèk son fanm, son zanfan. Tap pa si son zépol é gard pa son fanm. Non, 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 i pas pa. Sa, mi apèl sa kamarad léra. Ah ouais, ouais. É sa, nou vé pi sa. Mé koman la ariv avèk in shanson konmsa la ? Sé du vécu, sé de linbok, kamarad, la ariv azot sèt sitiasion-la, ki la fé ke ou la ékri sèt shanson-la konmsa. Fransman, di aou, mon ami Jean-Claude, zordi, mésyé Kanal Austral, hein, é mi remèrsi aou d'avoir invit amoin. Sa, sé in afèr k'ou retrouv tou lé zour, sa. Apré, sé bann afèr ke ma la vi dovan moin osi, ke kamarad i manz, i boi la kaz zot prop kamarad. Dèk la gingn somèy, grip, dan fotèy, azot i atak sa parèy le shien, ou konpran ? Bien sûr. É sé bann afèr, voilà, sé bann afèr ma la vi. É apré, ou koné, amoin èk Cédric, nou néna in fason de travayé. Kan moin mi rakont ali sak ma la véki, kan mi rakont ali sak mi pans, li de son koté, le Goldman du séga, li transform sa an in manièr ke, kan moin mi arvoi sak li la fé, mi razout mon grin d'sèl, kan mi ardi, té la, mon ami, ah bon ? Mé lé zafèr lé bon. Ah, dakor. Ah, génial. Kamarad, kamarad, kamaron, hein, big up Sista Flo, ah oui, Sista Flo osi, hein, bien sûr, hein. Sista Flo, big up aou. É ou koné, kamarad, kamaron, mi sa rakont azot in anekdot. Oui. Sé in vièy dam la, la di amoin sa, hein. La di amoin, li la ni rogard in konsèr nou, in vié madam, hein. La di amoin, Jump Pop, aou èk Cédric, kan zot dé la ansanm la, zot lé pa danzéré, zot, hein ? Mi di, koman ? La di, non, zot lé pa danzéré. Mi di, bin, koman ? La di, zot lé pa danzéré, zot lé puisan. Ah, mi di, ah bon ? Voilà. La di, oui, zot lé puisan, parske zot i amenn la joi dan kèr kréol é out séga lé 100% véridik. Donk, big up zot dé. É kan i sort dan la boush d'une vieille personne comme ça, là, i vé dir ke sé du vré. Voilà, i vé dir ke son parol lé béni, lé béni, lé béni, hein. Hein, sé sa, hein. Sirtou kan sé bann madam azé, ouais. Voilà, voilà. Sété in jenn moun. Eh ben, franchman, mi di aou sa, mon ami, kan li la di amoin sa, li mèt solèy dan mon kèr, li mèt la joi dan mon kèr, é li la donn amoin lanvi de fé ankor é ankor, pou fé plézir bann madam konmsa. Bien sûr, mé é moin, kom mi fé mon mizik, mi fé mon mizik avèk le kèr, é mi fé mon mizik pou tout lé zénérasion. Du plus petit au plus grand, au plus vieux. Ouais, ouais, ouais. Mi èm zot tout. Justement, Jump Pop, justement, hein, ke ou lé la avèk nou la, hein, kom ou dizé, konmsa ke i donn aou ankor plis la fors pou pouvoir ankor fèr dot shoz konmsa la. Oui, mé mi na linprésion ke ou sort in son, ou sort in klip une fois tous les 6 mois, deux par an à peu près en moyenne, aktièlman, la, aktièlman. Donk, na ankor dot projé konmsa, non ? Viv si la Lune, i fé omoin 4, 5, 6 moi, lé si YouTube. Mi big up La Réunion, mi big up le pèp rényoné, mi big up tout lé zami ant métropol, mi big up tout le moun. Parske na bonpé de moun i donn amoin la fors, na bonpé de moun i remèrsi amoin, i félisit amoin de mon morso Alé viv si la Lune. Ben, i fé amoin plézir. Kan ou lé la pou fé kours, soi ou lé marshé forin, soi ou lé dot prop kartié, mèm dot prop vil, Sint-André, demoun i di, Jump Pop, alé viv si la Lune. Ben, i fé plézir aou. I fé dir ke le mésaz lété pasé, bien pasé, é ke demoun la konpri ke partou na tro di kitèr, ou konpran ? É vo mié batay èk li, zi èk li, ral le trin èk li, di ali, alé viv si la Lune, mé bon, mé bon. Ou koné ke avan, mi té pansé ke lavé bonpé de pèrsékitèr isi, é mintnan, mi koné ke na osi dé trou di kitèr. Trou di kitèr. Eh ben, dis donc. Eh ben, dis donc. Non, ben, nou pé fé donn ali konmsa, tu vois. Bien sûr, bien sûr. Mi dizé aou talèr ke ou lavé dé projé konmsa osi, néna ankor dot mésaz, parske i fo dir ke ou lé kan mèm in pé angazé kom shantèr, ou angazé dan dé tèks ki tro di kit, banna, anfin, ou éléktrokit osi, kisa i koné, hein ? I kit. I kit. I kit osi. Bref, hein, ou na ankor dot son konmsa. Mé apré, ben la, mi koné lé fèt i ariv. Mi di lé fèt i ariv pou remèrsi kréol, pou tout sèt, la fors zot la donn amoin, pou tout solisitasion zot la fé pou moin, parske le morso Alé viv si la Lune la sorti, na bonpé de moun la invit amoin dan zot soiré, mariaz, kominion é anivèrsèr, tousa. Mi remèrsi zot tout, hein, pou tout demoun la invit amoin dan zot soiré. Mi remèrsi azot parske ni partaz in lanbians èk zot, èk zot fami. Koman la fini, mi voi in sourir si zot vizaz, zot di amoin, Jump Pop, mon fami lé kontan, mé moin osi mi lé kontan. Bien sûr. É sé sa, sé in plézir pou moin, ou konpran ? Donk, mi remèrsi tout demoun la fé vni amoin dan zot soiré, dan zot festin, mi remèrsi azot. É sèt la pankor pran kontak èk moin, ézit pa ! Apèl Jump Pop, Jump Pop vien zot kaz, dan zot soiré, i mèt la joi, lamour. Fé du plaz ali, alor. Ke du bonèr dan zot fami. Fé du plaz. Li plaz, li plaz, li plaz. Non, ben, moin sé in marshan bonèr. Donk, mi di demoun, si zot la pankor apèl amoin, apèl amoin. Apèl amoin, mi atann sa. Mé parèy, la ranplas Jean-Claude, la. Hein ? La ranplas Jean-Claude, la. Apèl aou ? Non, non. Non, mé ke, ouais, ouais, li ranplas amoin. Non, mé vo mié pran égzanp si in boug lé bon. Ou konpran ? Non, non, amoin, mi donn niméro de téléfone, mi donn le pri, tout, moin. Mé non, ah, ou donn pa le pri isi, le pri, non, sa an privé. Mé in niméro de téléfone, pé doné. Mé le niméro de téléfone, sé 06 92 53 02 29. 53 02 29. Mi lé kom le van dan fèy filao, mi amenn la joi dan out kèr, dan out fami. Dakor. Ah bon ? Lé bon, ma té koné pa ke dan filao, la fèy. Lavé le van. Ah ouais, le van dan filao. Ouais, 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 le van dan filao. Fèy filao, sa i égzis sa ? Ah oui. Ah non, mé défoi, bann marmay koméla, i di sa, zot, hein. Ouais, ouais. Ah, kan dernié kou, i di amoin fèy filao. Sé pou sa la parti la rèsté. Ouais, ouais, ouais. An parlan de filao, na in ti restoran pa tro loin de shé nou, à Saint-André, laba, i vien ouvrir, hein. Donk, alé fé in ti tour, hein. I apèl filao, mé le mo latin an filao, sé, mi rapèl pi, hein. Donk, mé lé dan le shemin de Faguière, sé in gars ki fé laba. Moin la parl filao, é li la revni isi, ouais. Ouais, ouais, voilà. Ben, filao, an latin, sé fil laba. Dakor, ben, an tou ka, mèrsi bokou d'èt avèk nou zordi. Ben, an tou ka, mèrsi azot, parske nou si Kanal Austral pou anons kréol, pou anons La Rényon, mèm partou, hein, Madagaskar, la, mi antann, an Frans, tousala. Pa mal de plas kréol rényoné ke lé an déor de La Rényon, i pé voir, ben, i pé voir lé zartis rényoné a travèr Kanal Austral. Big up pou le travay ke ou fé, mon ami. Big up pou la joi ke ou amenn pou tout moun La Rényon. É La Rényon, alé rogard mon klip Le Roi Martin, partaz ali, aprésié ali, é zot poura mèm retrouv ali sur Kanal Austral. Bien sûr, et pas seulement sur Kanal Austral, mais aussi sur Kanal Austral, mais en France métropolitaine à partir du 21 novembre, sur la télévision d'Orange, mais aussi sur la chaîne 410 de la Martinique, de la Guadeloupe et de Guyane. Guyane. Mi koné pa kosa nou sa fé Guyane laba, mé aparaman, na d'moun i èm anou laba. Donk, Orange i ramèn azot avèk la chaîne 410 an Guyane. Bin, na fé dans demoun séga an Guyane. Na fé dans demoun séga an Guyane. Partou. Na fé dans partou dan le monde. Ouais, ouais, hein. É banna i alé sur la lune laba an Guyane, ou koné ? Bin, poukoi ? Parske néna la fizé, ouais, fizé Ariane, Ariane, sa i dékol de laba. Eh bin, si néna dé trou du cul an Guyane, bin, zot va rant dan fizé, zot va alé, hein. Voilà, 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 voilà. Le chemin sera plus court. Merci beaucoup. Bin, mèrsi azot, mésyé Coindin, mèrsi mon ami Abon. Yes, pa de problèm. Mé sé in bonèr é in gran plézir de vnir sur Kanal Austral, kom dabitid, hein. É, mé mi souèt aou, bin, ke du bonèr. Mèrsi. É ke la santé é lanbians soi avèk vou, lézami. Mèrsi. Alor, Kanal Austral, lé mazistral. Exactement. É la, nou sa manz in ti zafèr la. Parske Toto la konkok anou in ti roti por a lansièn, hein, a lansièn, hein, a lansièn, hein, avèk in ti stèk de poulé. É pi pou ou, kosa la fé ? Sardine. In ti rougay sardine, in ti sos sardine. In ti sos sardine osi. Ah, sé bon. Sardine a lansièn. Ouais, voilà, hein, avèk dé zariko rouz Coco Rosé. Eh bin, sé pou sa, toultan mi di mon bann kamarad krésonié, kan ou vien si Kanal Austral, ou pé pa pou tonm féblès. Ah, ou pé pa tonm féblès isi. Voilà, voilà. Eh, le ti vin ma fé gout aou, té bon, hein. Oté. Délicieux. Avec modération, bien entendu. Bien sûr. Nous retrouvons la semaine prochaine, nous, dans une nouvelle émission de Parole d'artiste. Merci La Réunion, big up Kanal Austral. Avec la chanson. Avec mon nouveau séga, Le Roi Martin, à retrouver sur YouTube, bien sûr. Exactement. Merci Richard qui était à la technique. Ah oui, Richard, c'est le top. Big up Richard. Voilà, et nous nous retrouvons la semaine prochaine dans une nouvelle émission, Milia, non ? Yes, comme tout le temps. Allez, sur Kanal Austral, bien sûr. Pousse le son, hein. Alé, pri le Ségnèr, pou zamé ti kroiz mon somin. In zour va arivé, ma koriz até, ti fera pi le roi Martin. Alé, pri le Ségnèr, pou zamé ti kroiz mon somin. In zour va arivé, ma koriz até, ti fera pi le roi Martin. Ah non, balansé ladan, balansé. Tou lézot la pou kozé, até mèm i koné myé. I paré ti zoué dan lo sor, in zour sa rotourn kont toué. Té kisa i yèm sa ? Tout moun i koz in ta. Ti koné moin mi fé pa dé, mi vé pi kamarad lé ra. Oh, alé pri le Ségnèr, si zamé ti kroiz mon somin. In zour va arivé, ma koriz até, ti fera pi le roi Martin. Alé pri le Ségnèr, si zamé ti kroiz mon somin. In zour va arivé, ma koriz até, ti fera pi le roi Martin. Ousa sa va ? Vien ladan. Dèrnié foi té mon tour, ou la di mi na in fanm par zour. La ou la dékoné, la pa tonm dan lorèy d'in sour. Tout moun i yèm kozé, fo li gingn asimé. Si in zour li tonm ané, dési sèt li la plané. Alé pri le Ségnèr, si zamé ti kroiz mon somin. In zour va arivé, ma koriz até, ti fera pi le roi Martin. Alé pri le Ségnèr, si zamé ti kroiz mon somin. In zour va arivé, ma koriz até, ti fera pi le roi Martin. Alé pri le Ségnèr, si zamé ti kroiz mon somin. In zour va arivé, ma koriz até, ti fera pi le roi Martin. Alé pri le Ségnèr, si zamé ti kroiz mon somin. In zour va arivé, ma koriz até, ti fera pi le roi Martin. Alé pri le Ségnèr, alé pri le Ségnèr, alé pri le Ségnèr, é kroi pa ti va sapé. Alé pri le le Seigneur. Alé pri le Seigneur. Alé pri le Seigneur. Dé troi pa ti va sapé. Alé pri le Seigneur. Alé pri le Seigneur. Alé pri le Seigneur. Dé troi pa ti va sapé. Alé pri le Seigneur. Alé pri le Seigneur. Alé pri le Seigneur. Dé troi pa ti va sapé.